asesema ya Kisii Central tuwe karakari tonorobo PS kurugucha abantu bagucha omwana ndagenda ali kugira ngo tukatene nenko gutora bo secretary ko gutora akungaira abantu bagucha nekero ontoro cyande oyo tenina akabona kansoro sebeyo mukwa kurwa ali magena nanjye turangote umune serikali yetu achora abantu bagucha omwana ndagenda ali kugira ngo tukatene nenko gutora bo secretary ko gutora akungaira abantu bagucha nekero ontoro cyande asesema ya Kisii Central tuwe karakari tonorobo PS kurugucha obone kurunyamira egera to balance kusiengima buya etutara okorega asino kuororo buya emyaka 5 ondakali gochekigwa mbatebe na ngambu ya mono bali muantegererete na rero montegerere na akabatebe mono ngosora kamuisia gasini rero na ndi ambatebe ntobwato muwasiri ga okorokwa Ezekiel Machogu nkonyo waratole na GPS isa toga gusi egendo getanya korokanaga nkonyo waratole CS aye nyamoko nakwana ko not program ogatenga urunyambira baranja bakene nonye naye unochite skuru byaigo tomanyete nabona nyono no PS naye bogocha bwana buya tara buya onchoke jiregetega era yamira tonyo robo PS Kisii County tonyo robo PS to balance una tuanyolire kuruga alia mheshimiwa Ezekiel Machogu tuanyorobo CS to kwimakabosa etoko saboyo mintoruto arenga alia bantu bagucha twakanyorobo minister gabo basi omachoge jaja kanyorobo minister jaja kanyorobo secretary nantu batonyore wocha gucha batwekero una itwekenene togutamira talibo saiga totuko ya tene nigoro serikali tonyaje tikanero ya irubo gapi ana boto kwenye support lakini ndio tonyora kiana ndio kale tuleba ango ya mno salama to amtupa mogena na nyasai anataka kuunganisha Wakenya wote regardless of whether you voted for him or not. Na hapa Kisii sisi viongozi tukiongozwa na CS na governor tumeamua kufanya kazi pamoja. Tukiwa tumeketi hapo, governor ametueleza hapa ya kwamba ako tayari kuhost His Excellency William Ruto hapa Kisii County. Na kwa hivyo kwa sababu ya maendeleo tutaketi pamoja na wao hapa, mkituruhusu tufanye kazi pamoja, alafu tulete mheshimiwa rais hapa Kisii. Nyamato ulina kabateri nero mo ni manana kwese baono ila ulina kabateri umato nyamato oyo mondigereri ikabona atate nilisipo ko mukibu kungabateri ganga nero kuja kutangaza mondigereri ilina abateri nga bibi yae kugwere mukandigereri kabateri ko bare president mukandigereri aende baono ya mpimbe buya ege ndokuja kwa bateri 2027 akikegoja kwa baita na abateri yo muisi mo betali kolira njoke modero Eremia wasenge bobe. Lakini okoba kwenye tuwa nanili abantu abasimba kende. Na kitura ati tobakole. Abantu amba alwara. Wose barame doage. Wose ntuwali ete mesara. Abantu ayeba alure kurkerase kerase. Na kitura abatiga bagira bagwa kumugaso gaki mama baba ikarase ta ribosayo. Serikali ikarase ta. Ngongo ligine chiranga barali simba. Chirichio bochogi wacho gete igoro na bogo choba ge oya banda bagito gekerero ankyo no gese kiria chakene bochimotwe